oras marihita, saya Tuhani mangalihod damena dihita salud. Tuhani madongani hamu. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihutun na Maria Johannes. Omma patiku, naing ma masihahulong kamu, songonaw na makahulongi hamu. Nasumiyahon hosana humokop akka alialena, ido parholong ni roha naso halopuan. Alelek ko mahamuna, molo diula hamu, nahupatik ko nito hamu. Dang hugo arbe hamu anak somang, ay dang diboto anak somang na niula ni induk. Ale-ale do hamu hudok, ay nung nga hupabotohot do hamu, saluhu na nahubigi siya damang. Dada hamu mamilitaw, audo mamilit tamu, jala hupadiri hamu, asalao hamu marparbue, jala asamian parbue munai. Asa dilehot tu hamu, nasa si pangidua muna sian amai marhite-hite goarhu. Mahupatik kot tu hamu, masih haulongan mahamu. Songonima barita nauli ni Tuhan. Mangaradoti patik ni debata. Damang denang donga sa porsiyaw na inaulongan. Di bagasan ngulut taon, taboto do, adong do akaturan, uhum manang patik. Adong aturan ni lalu lintas, aturan di tongan ni masyarakat, aturan di parkarejuan, nang soni aturan di parsikolaan, dohok lan na asing. Sudi naon aturanon makalomohon asa ngolutta lamlinggan taratur jaladame. Alay takasta boto damang dainang sudi na akaturan uhum manang patik na adongi buido dang mardala do dinggan. Alana adong luhita holan na manangihon manang mabigi alay dang mangulahon. Adong dunyan na mangulahon, alay si patadang marsitutu. Sonido nang diparhuriaon. Adong dotong akaaturan-aturan manang uhum, nasa sitong na mabuwag kita asalam jonok tu debata. Marhite na mangulahon akka uhum manang aturan ni huriai hita, dipangido asa parngudot taon lam tama di adupan ni debata. Alay taboto do damang dainang, jujuk do akaturan uhum manang patik kolam mardalan songoni sabbing. Alana seadong dodongan holan na sekedar manangihon, jala sekedar mangulahon akaturani sabbing. Alay dang mabay na aturani song bagian ni porngaluon na song sahalak na marhapor siyaw tu debata. Alani damang dainang, adong domuse na paling mangarugi di bagasa dirina, adong dongan na sauria gawipid da gereja, alani aturan na marlaku manang alani uhum. Omma sipata hagalion ni hapor siyauta. Damang dainang, buhado hita sa sitong na mangarimangi manang pahusor-husoron akapatik ni debata di bagasan parngudot ta si ganupari. Aha masasitong na nataulahon. Damang dainang adong do patik na umangat na pinasaha ni debata tu hita. Ima patik holong. Patik holong ima ihot-ihot manang ripunan siya sa sudi patik manang uhum na adong di bagasan parngudot ta. Alana disi diatur hordo songo dia para lealeatta tu debata, jala songo dia para lealeatta tu donga jolma. Sada hasomalan na diulahu Jesus marhiti tona ni barita naudi sadarion ima mangaradoti patik ni Tuhani. Ditiki partamueon na parpudi ima nataulahot totong diari Kamis na botar dito naho Jesus tuak kasisianna. Asa diradoti na sida patik ni Jesus
songo Jesus sadiri na mga raduti patik ni amana. Marhite na mga raduti patik naon, miyam matotong sisian na di bagasan holong ni roha ni Jesus. Guklas ni roha manasida. Nalubitabo na di dalaw na kasisian ni ima, dang di guari Jesus benasida anak somang. Alay ale ni Jesus nama boto sa luhut na binigyan ni Jesus yan amana na disurgoy. Nagabi hasahatan ni holong ni amay. Tadda na mga radoti patik ni Tuhan ni di Panginoon Tuhan Jesus do asa masiyahulong kita jolma songo Jesus na makahulong hita. Alani damang day nang dakulan Tuhan ni hape na porlu hahulong atta. Doho dongat tajolma na umariak kita. Taka si Johannes na makahulungi di bata ima na makahulungi dongan na jolma. Pargabus do halak na madok holong rohana di bata hape di hosomi do dongan na. Ay nasumak kahulungi dongan na nani idana tungsong dia mahahulungan na di bata naso ni idana. Alani di do Jesus masih haulongan mamu. Alani damang dainang sadalad do hape patik na makahulungi debata do patik na makahulungi do nga jolma. Holong tu debata di patarida may mariti holong tu do nga jolma. Jala holong tu do nga jolmay marujahan jala marharoroan siyan holong ni debata. Magopo do hapor siyaw do tolong moloholat taring di hata jaladang tarida di parniulaan siya no pare. Holong tu debata dang tarlumobi di patarida hom marite hapuhutot tu gareja manang mangulahon akapatik ni bata hape di hosomi dongan na jolma. Buasa dang say hola makkaulongi di bata alana di bata sadiri nung gabe jolma dosok kita. Donga jolmai mahape gabi gobbaran ni buhi ni di bata na paltak. Alani ido di pudai apostol Johannes sita mandok. Hamuak ka anaha unang mahatatta do dilatta makahulungi naing mamariti-hiti pabahenan do pasitongan. Damang denang donga sa porsiyaon na hinaulungan ni Tuhan. Somal na las do rohatta mulubuy taulaon aha na sinakka ni rohatta doho natarparsita. Mulubuy niyan lomolomotta. Alani tubu mahata sipata madok lomokku. Alay mangihut to Jesus damang dainang danggo las ni rohatta moloholan rohatta sa bingdo na las. Hagogo nilas ni rohai dapot tita mololas rohani natahulongi. Goklas ni rohatta mulubuy taulahon patik ni Jesus ima patik masih haulongan. Damang dainang doa sa porsyaw sa daryo di pangido hita asarap kita mangarimang-rimangi holong nagabi ihot-ihot do ripunan ni ngulu ni halak Kristen. Ia disi adong holong disi adong doroha sumiahot diri. Jala disi adong holong disido debata ala haholongan do debata. Alani ang giat holong tay boy sumatu holong ni Jesus. Jala sayang giat maakka pungata keluargata ripeta gabi punguan do keluarga na marale-ale di bagasan holong ni roha. Alani akadonga sa porsyaw molo nungamian holong di bagasan rohata nung ngatatata be ari na baru jalan nungabongot tita tuhara jauh ni debata. Amen. Horas jala Tuhan mamasu-masu hita saluhurna.